Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh neˇ maˇ ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, nawˬ ve ngaˬ ve a shaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. A menˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw peu daꞈ ve laˇ k'oˆ k'o, peu daꞈ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ laˇ k'oˆ leh na nyi k'o, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ le le k'o, chi hk'e k'oˆ shawˍ, ngaˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ ngaˬ pu ngaˬ pi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Hk'e te leh ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve. Yawˇ a shaꞈ teꞈ a laˇ k'o, yawˇ awˬ nyi a nyi k'o, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'awꞈ k'oˆ ve hk'e kaꞈ, haˉ chawˇ haˆ paˇ te ve, pehꞈ ve, tzuhˇ ve, chaꞈ chiˇ ve htaꞈ te ve, tawˇ yaw kaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ yaw ve, nyi ma tzuhˇ ve, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ heˆ. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve pa taw, yawˇ a shaꞈ chi hk'e teꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, neˇ maˇ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw peuˬ laˇ maˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve. A menˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh neˇ maˇ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, nawˬ ve ngaˬ ve a shaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. A menˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ceh awˬ suhˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw g'a chehˇ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a nyi, saˍ laꞈ saˍ ma teˇ hpaˍ-oˬ kaꞈ nyi a nyi, teˇ g'aˇ le le k'o, maˇ daꞈ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ ka ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ nyi ma luˬ jaˇ, oˇ hk'e te ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ heˆ laˇ, maˇ heˆ, yonˍ ve yawˇ hui. Hk'e kaꞈ a ma pa taw liꞈ hkawˇ ka ve kaꞈ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve liꞈ hkawˇ ka ve le. Haꞈ ve liꞈ hkawˇ, nyi ma luˬ ve liꞈ hkawˇ a ma pa taw ka ve le. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh yonˍ ve, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ ve. Teˇ g'aˇ le le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve hk'e kaꞈ, shaˉ hoꞈ te ve, neˇ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ uˉ k'oˍ pui ve, a ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh yonˍ ve k'oˆ ve, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ ve. Teˇ g'aˇ le le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ laˇ k'oˆ k'o, yonˍ ve k'oˆ ve, hk'e kaꞈ haˉ chawˇ haˆ paˇ te ve, yaˇ miˇ haˉ guiˇ ve, shu awˬ hpawˇ guiˇ ve, a ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Zuhꞈ dawˬ ve, shuˉ dawˬ ve, hpaiˇ leˬ guiˇ ve, yaꞈ fiˍ yaˇ maˇ dawˬ ve, a ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ leh laˇ, maˇ heˆ. Yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ leh laˇ, maˇ heˆ. Yawˇ k'oˆ ve, na nyi Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve 50 hkawꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le le k'o, teˇ g'aˇ le le k'o 30 hkawꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ ve, zuhꞈ dawˬ ve maˇ pa laˇ sheˍ, shuˉ dawˬ ve maˇ pa laˇ sheˍ, a htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Biˬ yaꞈ dawˬ ve maˇ pa laˇ sheˍ, a htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh laˇ, maˇ heˆ. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ ve. Hk'e te leh nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw peuˬ laˇ k'oˆ k'o, maˇ peuˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve. A menˍ. Liꞈ hpu teˇ tawn g'a nyi a. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 18. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu k'awꞈ hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ceh hpehꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la-oˬ. Chi hk'e bvuhꞈ ve laˇ, maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, yawˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. A shu awˬ hk'aw naˉ, Hkriꞈ awˬ hk'aw, Hkriꞈ chi a shu le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Haˍleˍluˇyaˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ te la ve kaꞈ mawˬ jaˇ-oˬ. Awˬ pu awˬ pi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te, awˬ pa awˬ e kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te leh, yawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te ve saˍ laꞈ saˍ ma kaꞈ hpehꞈ ve yawˇ kaꞈ. Hk'e kaꞈ ma pa taw, haˉ chawˇ haˉ paˇ te ve le. Yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh yonˍ ve, yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ ceh te ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Hk'e pa taw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw ceh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu k'awꞈ bvuhꞈ taˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceh pa taw chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve chaw, G'uiˬsha nyi ma cawˬ ve chaw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ, ngaˬ yaˇ miˇ chi lehˬ tsuhꞈ jaˇ, oˇ ngaˬ yaˇ miˇ chi lehˬ daꞈ jaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma nawˬ htaꞈ a loˍ cawˬ tcuh gaˇ k'o, nawˬ chaw awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la ve. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh yonˍ leh peuˬ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve laˇ k'oˆ k'o, yonˍ ve k'oˆ ve k'oˆ yehˬ. Hk'e kaꞈ a shaꞈ teꞈ a laˇ k'o nyi a nyi. Oˇ lawˇ keˍ yaˇ kaꞈ yawˇ hui hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ sheˍ. Ha chaw ha pa te ve, yaˇ miˇ haˉ guiˇ ve, G'uiˬsha maˇ cawˇ, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve yawˇ hui le, chaꞈ chiˇ ve tawˇ yaw ve, chaꞈ chiˇ ve kanˉ te ve, shaˉ hoꞈ uˉ k'oˍ peu ve, neˇ te ve, aˬ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh yonˍ ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve, Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Hk'e pa taw nawˬ ve ngaˬ ve a shaꞈ lehˬ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ceh maˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ. Nawˬ maˇ daꞈ ve awˬ tcuhˍ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ. Nawˬ pehˬ ve tzuhˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ. Nyi ma tzuhˇ ve kaꞈ nawˬ maˇ te gaˇ-oˬ. Shaˉ hoꞈ kaꞈ uˉ k'oˍ peu ve kaꞈ nawˬ maˇ te gaˇ-oˬ. Neˇ haiˬ nawˬ maˇ te gaˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, nawˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, nawˬ ve co ha leh nawˬ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ chi awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, awˬ suhˉ hpehꞈ la ve pa taw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ la leh nawˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve. Hk'e pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nehˬ maˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ceh peuˬ-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'o, nehˬ maˇ hui chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ la sheˍ. Liꞈ hpu nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ teˇ pawˆ g'a nyi-a. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 15, ka naˆ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ, awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ ceh yonˍ-oˆ. Chi hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ceh peuˬ-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ peuˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chi lehˬ, naˍ baꞈ teˇ ceh cawˬ ve. Naˍ baꞈ teˇ peuˬ k'o naˍ baꞈ nyiˇ laˬ ve naˉ le, naˍ baꞈ nyiˇ peuˬ k'o naˍ baꞈ shehˆ laˬ ve, naˍ baꞈ shehˆ peuˬ k'o naˍ baꞈ awˇ laˬ ve. Chi hk'e pa taw nehˬ maˇ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ceh peuˬ-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Hk'e pa taw nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu k'o, nawˬ ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui co ha paˇ awˬ shiˍ nawꞈ la gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh ceh maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve pa taw, yawˇ lehˬ awˬ shiˍ kaꞈ nawꞈ la ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. A menˍ.